daoibh arís, Donncha anseo agus inniu táimid chun leabhar de chuid Lucy a léamh, Mamó agus an Phearóid. Cailín a bhíonn i gcónaí ag pleidhcíocht, féach uirthi ag pleidhcíocht arís. Anyway, tar liom agus feicfimid cad a dhéanfaidh sí inniu. Mamó agus an Phearóid. Leabhar Lucy, Mamó agus an Phearóid le Máire Ní Ghallchobhair agus Peter Donnelly. Leabhar Breac a d'fhoilsigh. Bhí Lucy agus Caoimhe ag scátáil sa chistin. Is mór an spórt é seo, arsa Lucy. Ní mó ná sásta a bhí Mamó. Cén sórt rírá é seo, ar sise. Níl cead scátáil sa teach. Níl cead! Níl cead! arsa Peigí, an phearóid. Bhain na cailíní na scátaí díobh. An bhfuil tusa in ann scátáil, a Mhamó? arsa Lucy. Bhí mé an-mhaith ag an scátáil nuair a bhí mé óg, arsa Mamó. D'imir Lucy agus Caoimhe cluichí peile sa ghairdín. Thug Caoimhe cic bhreá láidir don liathróid agus chuir sí in airde ar an gcrann í. Gheobhaidh mise í, arsa Lucy. Féach ar an liathróid chomh hard sa chrann. Suas le Lucy ar an gcrann. Bhí Andy, an comharsa béal dorais, sa ghairdín. Ní mó ná sásta a bhí sé. Tar anuas anois díreach, ar seisean go feargach. Amach le Mamó sa ghairdín. Mo náire thú, a Lucy, ar sí. Níl cead dreapadh ar an gcrann. Níl cead! Níl cead! arsa Peigí. Táim tinn tuirseach den phleidhcíocht, arsa Mamó. Ní bheidh cead agaibh dul amach arís. Déanaigí an obair bhaile agus fanaigí socair. Thit Mamó ina codladh. B'fhéidir gur mhaith le Mamó dul ag scátáil arís, arsa Lucy agus chuir sí péire scátaí uirthi. Féach ar Mamó agus í ina codladh. Zzz. Agus Lucy agus í ag cur na scátaí ar cosa Mamó. Rinne Lucy agus Caoimhe an obair bhaile sa chistin. Tá sé seo an-leadránach, arsa Lucy. Go tobann chuala siad scread uafásach. Cé a bhí ann ach Mamó agus í ag scátáil i dtreo na cistine. Ní féidir liom stopadh! ar sí de bhéic. Cúnamh! Mamó bhocht. Bhí faitíos a craicinn uirthi. Amach sa ghairdín léi ar na scátaí agus thit sí isteach sa linn uisce. Mo náire sibh, arsa Andy, is beag nár mharaigh sibh Mamó. Ú, breathnaíonn sé sin fuar, eh? Isteach sa linn uisce, lán le uisce fuar. Ugh. Táim bréan de dhaoine fásta, arsa Lucy le Caoimhe. Bíonn siad i gcónaí ag clamhsán. Níl cead é seo a dhéanamh, níl cead é siúd, níl cead, níl cead! arsa Peigí. D'oscail Lucy an cás chun bia a thabhairt do Pheigí. Seo dhuit, a stór, ar sise. Caithfidh go bhfuil ocras ort. Ach d'eitil Peigí amach as an gcás. Úps, féach uirthi, ag eitilt! Amach le Peigí sa ghairdín, suas léi ar an gcrann. Ó ó go deo, arsa Lucy, maróidh Mamó mé! Féach ar an bpearóg chomh hard sa chrann agus breathnaíonn Lucy an-bheag thíos ansin. Rith Mamó amach sa ghairdín. A Pheigí! A Pheigí! ar sise. Tar anuas! Ach níor thug Peigí aon aird ar Mhamó. Suas le Mamó ar an gcrann. Nach í atá go maith ag an dreapadóireacht? Cad atá ar siúl agat? arsa Andy go feargach. Gabh mo leithscéal, arsa Mamó, ní raibh mé ach. Níl cead dreapadh ar an gcrann, arsa Andy. Níl cead! Níl cead! arsa Peigí, atá tar éis teacht anuas, féach uirthi. So, b'in Mamó agus an Phearóid, súil agam gur thaitin sé libh, agus tá mé ag tnúth bualadh libh arís. Slán!